Kde ideš? Venku přesce. Kto ti dovolil? Ocinko. Tata, poď! Co je? Co sa stalo? Si pustil Nelu von? Áno, aby sme mali pokoj. No tak choď. Ďakujem za to. Ahojte, som doma. Čo to máš v ruke? Přece nový telefon. iPhone 15 Pročko. iPhone 15. No určite, daj to sem. Maminko skákavá, tak OK, tu mám telefon. Ukáž ho sem. Jaký krásny iPhone 6S. 6S je starý jak šľak. Bože, tak ju nechaj však stáť lacno, ne? Lacno? 5 eur.